Worship, praise and worship, phatna tawh biakpiakna i cianga i lasak dingte pen i lungsim tawng tawh Topa tungah biakpiakna a sungsung i hih maninah i vekin dinginah mawtaw a hampha Pasian mite a cih tua la tawh sakhawm ziahziah, khutbeng nuamten khutbeng maw? Ei thangah dandan inah sa ni le. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liaiai mah nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liaiai mah nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian. A kiphat ziahziahte Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liaiai mah nop a ci nop e. A itna hong lungdamsak. A itna hong lungdamsak. Lungkituakin hong omsak. I lungsim sang khat in Topa i phat hi. Hong gumpa kiang lo ngak kei, ka ut zong nang mun om kei. Nuam lua ing kei Pasian innkuanpih thei. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian. A kiphat ziahziah Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Mun khat peuh ah om ta leng, ni le thum bek hi ta leng, Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Tua sang holimna nuam zaw koi-ah i mu thei ta maw? Pasian tate kikhawlna mah nuam a teng. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian. A kiphat ziahziah Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Mana i kimuh ciangin, Topa'n hong sak tak ciangin, mi siangthote tung leitawnin i pai hi. Tokhom kima ite tawh inn ah kikhawl ding mate, tua ni tak ciang nuam taktak inte mate. Sa ziahziah ni le. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian. A kiphat ziahziah Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah nop a ci nop e. Amen. Tung Sian Mang cih tawh Pasian min phat la nei lai ni. Tung Sian Mang. Tung Mang ci-in a zong ziau leu cin. Tua la pen bang om hiam cih leh, leitung vantung na khempeuh a piangsak Pasian, Maw, tua pen Pasian ama khut sungah aman uk hi cih hi inah, piangsakpa pahtawina phawkna maw, Pasian vangliatna pulak ding hang hi la tawh. Tung Sian Mang, na la la la, lawm lawm e, tan bangte pih ding a dang om lo. Ni le kha leitung na deih bangin na hei thei, nang thu lo amau kikhin thei lo. Van dawhna aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om uh hi. Vantung a tum, leitung khengakna nei Topa, nang bang lian Pasian a dang om lo. To Jesu, nang bang Topa dang kuamah om lo. Phat dingin kilawm a dang om lo. Pasian ta Jesu ka kumpipa zong na hi, nang bang lian kumpi a dang om lo. Van dawhna aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om uh hi. Vantung a tum, leitung khengakna nei Topa, nang bang lian Pasian a dang om lo. Kha Siangtho, nang bang ka lawm hoih kuamah om kei. Kei tang ding Pa kiang hong thuksak se. Zaitha hong hatsak ka kha lima hong sungzel, nang bang lian lawm hoih a dang om lo. Van dawhna aksite na khut sung om hi. Tuipite na khut sungah om uh hi. Vantung a tum, leitung khengakna nei Topa, nang bang lian Pasian a dang om lo. Dai dide. Dai dide, aw ging khat kiza. Dai dide, Vanpi, leipi le a sunga omna khempeuh piangsakin, ni guk ni-in nangma lim le mel sunin kote nong bawl a, ni sagih ni-in siangthosakin tawlnga-in thupha pia na om bangin Topa, tuni na bawlsa na khempeuh lakah ni khat bek na kalh, ni sagih ni-in, na Sabbath ni siangtho ni-in na tate zong tawlngasak na hi a, biakinn sung tungsak na hi a, lungdam ung Topa, hong tung zo lo, inn ah a dam lo ahi zongin, vai tuamtuamte ahi zong na tate zong thupha hong piaksak inla, tuni na mai nuai hong kun na tate khempeuh nangmah i Sabbath ni-a na buak na thuphate nong buak a, lasakna, thugenna, tetipanna, na mai nuai hong kibawl ding biakpiakna khempeuh a siangtho namtui a nong san dinga, thupha nong piak dinga, sathau nong nilhsak ding Topa Jesu min tawh i thute ngen ki-ap ung, ko dim Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Kal kha sung tawntung i sepna, i bawlna, i vaksuk vaktona, sih theih man theihna vive, mawtaw second khat tik cin he a khial leng pen a kiman ding hi ziauziau. Tua bang kawmkal ah Pasian in tuni ei Tulsa Zomi SDA te a biakbuk siangtho sungah hizah hong kaihkhop pen Pasian vangliatna hi. Amen. Ciangin ah, Pasian in, mate, Sabbath ni thupha pia in siangthosak hi ci hi maw? Tua thupha piak cih kammal sungah nopna, lungnopna, cidamna, khansauna, tattheihna, a hoih khempeuh a kim a om hi cih tuni a thakin hong gen nuam pha lai ing ei. Tua pen upna tawh no a ding na deih ciatciat uh na la vo. Halleluiah. Sabbath ni cih pen Topa tawh kimuh ni hi a, i ut bang, i ut bang a tatna ni ding hi lo a, Pasian in kei a dingin bang, tuni-in Pasian tawh ka kizopna bang hong hopih hi ding hiam cih pen ei mimal kim in i lak ding hi. A masa in tua pen kong introduction hi ding maw. In i hunpi paidan pen tawmcik khat, tua teng kong gen khit tak ciangin ah a huam thungetna hi ding hang a, a huam thungetna i man khit ciangin ah a ready lian dingin ah solo a zaknop mahmah khat ngai ding hi hang. Maw, tua pen Sia Khup Tawng hi ding hi. Tua khit ciangin ah ken Lai Siangtho hun nei pa Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah sumpi hanthotna cih bang danin pai ding hi hang. Tu-in ah a huam thungetna lam pai nuam i hih manin ah a huam thungetna hong makaihsak dingin ah Sia Khen Do in aman kitangsap a sak bangin ah hong makaih ding hi maw. A le, i vekpi in ah khukdin in ah, kei tawh thungetna nei khawm ni mate. A siangtho a vanglian kong biak uh Jehovah Topa, kal khat tawntung na tate cingtak lotak ka nuntaknate uh nong huai, nong cing, nong kem, nong makaih den. Aw Topa, siat theihna khat theihna tuamtuamte pan hong hu in, dawimangpa zet bawlsiatnate pan hong hu in, na nasatnate pan hong hu in Topa, sepna bawlnate, gualzawhna, mabante a kalsuan theihnate tawh na nipi, na Sabbath siangtho sung hong lutpih Topa, nangma tung lungdamin lungdam thu hong ko hi ung. Na minthang na vanglian tawntung ta hen. Kong biak uh Topa, nangmah hoih na hihnate, ka nuntaknate mu to zel hi ung. Ka pawlpi uh kalsuannate mahmah zong Topa, pawlpi sungah na a thakin na thuphate mu to zel ka hih manun, cidamna ludamnate pawlpi sungah hong pia to zel na hih manun lungdam thu hong ko hi ung. Aw, kong nget nop uh thute Topa, tu-in zong pulak lai ding hi ung. Aw Topa, damsiangna a kisam na tate, Pa Do ahi zongin Topa, Nu Lian ahi zongin, Nu Vung ahi zongin Topa, Nu Niang ahi zongin, amau thuaknate pan tampi noptuamna nong piak khit banah, a ban zongin Topa, nangman damsiangthona dong ciang nong tut dingin Topa, hih na tate a dingin Topa, thu hong ngen pha hi ung. Aw, a beisa in Topa, ka Topa Jesu leitung a vak lai-in Topa, Sabbath ni nipi ni-in ah cinate damsakin, aw, cimawh gentheite, dongtuakte hu in Topa, mittawte mitvaksak a, aw, khelbaite lampaisak Topa na, ka Topa in ah a kikhel ngei lo Topa mah na hih manin tuni-in a thakin ah hih na tate a diakdiakin hihte, hih na tate lite tungah amau kisap bang damnate tuni-in a thakin hong buaksuk ngiat in, na khut vanglian tawh hong lawnsak a Topa, dam siangthona, na thu siangtho sungah na mawhnate maisak in, na natnate hong damsak kei mah hi, muvanlai tha bang guan kik ding Topa keimah ka hi hi ci-a kamciam hong pia Topa, nang kammalte lenin Topa, siksanin a na tate li adingin thu hong ngen hi. Dam siangthona dong ciang nangman tutpih in, a sawt loin nangmah hanga a damnate uh teci hong pang thei ding, nangmah hoihnate hong pulak kik thei ding, amaute tungah a lamdang nangmah hoihnate hong kilangsak ta in. Ka phawk khak loh a nasa zong om ding hi, tuate damna hong piaksak kimtek ta in. Na pawlpi hong vehsuk in Topa, na Kha Siangtho in lawngin, kha pumpi si le sa damna bek hi lo, kha lam damna kisam pah hong Topa, nang sungah thaksuakin nangmah tawh kalsuan khawm, lam pai khawm, khua kilen khawm a, mah a pang thei na tate ka hih kim nang un Topa, nangma tungah a thakin ki-ap hi ung. A neu pen pan kipan a lian pen dong ciang a Topa, nangmah i panpihna, nangmah ompihna lo tawh kote piangthak thei lo hi. Nangmah ka sung vuah tenga, nangmah in ka sung vuah nong nuntak leh a piangthak dingte bek hi ung. Kuamah kim, mimal kim, pianthakna kisam kim ka hih man Topa, nangmah sungah pianthakna hong ngahsak in, nangmah sungah thaksuakna, kha lam cidamnate nong ngahsak ding a thakin ki-ap pha hi ung. Aw Topa, tu ciangciang Topa, ka siapa uh zong, thu a lamdang om liang lo ahih man lungdam hi ung. A sawt lo in hong tung thei ding cih lamen hi ung Topa, nangman, ka siapa uh vai khempeuh mah hong honsak in Topa, a innkuan un cidam takin a sawt lo in tangtung in Topa, cidam ludam takin kote tawh lungdam kipakin nangma mai lungdam ko khawm thei ding, hun pha ngah khawm thei ding ka siapa mabante nangman hong honsak takpi ta in. Aw Topa, lungdam ing, hih pawlpi sungah, aw Topa, sepna bawlna, geelna hawmnate zong Topa, na Kha Siangtho mah in hong makaihsak a, pawlpi khangnote, naupangte, khangnote, Topa, upate, uhamte, ko mun ko mun tekah Topa, kimakaihnate ah Topa, picing zaw semin, aw Topa, nangma Kha Siangtho lawnna tawh pawlpi mimal kimin Topa, nang sungah pianthakna, suahthakna ka ngah kim nang un Topa, Kha Siangtho mahmah in a thakin hong uapsuk dingin hong ngen phapha hi. Topa aw, thanemnate pan thanate ah hong, Topa hong kalsuanpih takpi ta in. Tuni Topa, hih takah sun hunpi sungah Topa aw, nangma kammal tawh hong hanthawn ding na tapa i muk le kam lungsimte nangman hong zatsak in, a kamte hong lawnsak in, a lungsimte hong luahsak ngiat in Topa, ko mimalte a dia kisam nangma thu manphate hong luankhiatna hong hisak ta in. Ka hunte uh a kipatna a lai-in a tawp dong ciang, na Kha Siangtho in hong ompih a gualzawhna nong ngahsak ding utin Topa Jesu Khrist khat bek min suang hih thute ngenin hong ki-ap hi, hong vanhuam Topa Pasian aw. Te hong thuna hong ngai in Topa. Lam hong ngai in la, hong pian lungnopna. Tuna a uam thungetna i man khit ciangin ah Sia Khup Tawng solo a samsak i pan i mah leh. Happy Sabbath. La pen sa ngei lo lua in ah ka ci khawng ling daldal ding in ah. In. Hih tengah zong a karaoke dan in ah hong suaksak nin, a sak theite in hong sakpih leu cin maw. Lungdam ei. Ka nuntakna haksatnate in nisim naisim kei hong tuam den e. Ka painak tuang lampi dungah ling le suangin hong kham e. Kei hong ring khat zong a om. Ahi zong hong it ka Topa, a ziat lam khut kei kiang lam hong khak hi. Topa aw, kei ka lungmuang hi. Nang tawh omkhawm tonkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Ka nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang den hi. Ka nung, nang kiang lo ngal lungmuanna ding ka zonzon hang mu zo kei ning. Nang kiang lo ngal lungmuan khamuanna kei a ding mun hoih om kei. Haksatna dahna ka thuak ciang na aw nemin hong lungmuangsak. Nang tawh omkhawm leng kei ka lungmuang hi. Topa aw, kei ka lungmuang hi. Nang tawh omkhawm tonkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Ka nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang den hi. Topa aw, kei ka lungmuang hi. Nang tawh omkhawm tonkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Ka nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang den hi. Nang tawh omkhawm tonkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Ka nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang den hi. Zak nuam mahmah ei maw? Pasian tawh a tawntungah i omkhawm nak leh lungmuanna nei den ing ci la, mal hoihtak le la aw hoihtak, ken Sia Khup tawh tua dan la siam ding sa lo ni nang. Siamsa mahmah ing. Mailamah Pasian min a phat zo semsem dingin Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tuna hun neipa i Lai Siangtho, kei tawh a kibang Lai Siangtho puten simkhawm ni maw? Isaiah a lian 8 a neu 19-na hi maw? Isaiah lian 8 a neu 19-na, mite in note kiangah a phun siausiau, a humham daldal sikha hopihte le vankahte thu dong un. Mite in a Pasian uh thu a dot mah uh hi lo hiam? A hingte tangin misi dot ding ahi hiam? I Lai Siangtho simna mimal kim khat ciat, i mailam nuntakna Pasian tawh a kinai zaw semsem Pasian mimal kim suaksak ta hen. Tu-in ah sumpi donna hi ding a, deaconten sumpi hong don laitakin ah la dawng khat nei lai hi ve. A zak nop mahmah ding tua zong. Nu Man Thuah tung pan la ngai ni maw? Ka in ah na nau koi ah om cih tawh Topa min phatna nei ning. Paina ding to ni. Thungen ni. Nisim naisim a kiang a kote biak Topa, Topa aw, nangman sepna bawlnate panin thupha tampi nong pia a, tuni in ah na mainuai-ah kote in kong khenkhiat zah ding ciat uh Topa na mainuai-ah hong lui hi ung. Hih sumte Topa nangman a siangtho in hong sansak inla, a kizatna nangma gam le lei a tangzaisak hong hisak ta in. Biakthiam lun hong piakhia mite tungah Topa na kammal om mah bangin a zah 100 dongah Topa nangman na thuphate hong buak kik inla, kote in nangma gam le lei a dingin tua sangin hong piakkhiatna ahi zong, pumpi ci le sate ahi zong Topa nang tawh kinaizaw piakkhiatnate nong neih tohsak zel ding uh tin, muandang suandang nei lo na tapa ka Topa Jesu min suang i sumpite kong ap uh, hong sangin Topa Pasian aw. Amen. Nu Man Thuat tungah lungdam mahmah hi maw. Thu khat kong gen nop pakah, ei pawl Tulsa Zomi SDA, ken nidang hui khawng ku in ah mawtaw sung khawng ngaingai e. Tun pen ei tua bang kisam nawn lo. Kalsial a, hih tengah i kikhop nak le hui sungate dan mah a zak a kisasai ziau. Tulsa Zomi SDA te pen Pasian thupha hong pia in, lasa thei bangzah om cih hi lo in ah, lasa thei lo bangzah om cih ka et ciangah khutme koih ding tel mel lo e, khatna kei, nihna kua hi ding hi a, cia zon kei om. Halleluiah. Kalsial a la kisa bangbang a zak nop hi lel ve aw. Topa thupha hi. Amen. Tu-in ah, pawlpi khuai-a hi ding a, pawlpi khuai-a i sak khit phet leh hun neipa in ah hun hong kipan ding in ah, tawpna tawh, tawpna thunget dongah aman hong makaih suak ding hi maw. Tu-in ah pawlpi khuai-a sam hi ni. siangtho nading kha pha hong bawlsak hi. Mawhpelhna nong vang lianpi, lungdamsak ni, a min phatna, siangthona pha, vantung om hi. Kei tausi hi Jesu ka si Topa. Adam lungsim zawhna dingin Kha Siangtho hong pia hi. A pha bel Khazih Topa in i lungsungah om hi. Mawhpelhna nong vang lianpi, lungdamsak ni, a min phatna, siangthona pha, vantung om hi. Kei tausi hi Jesu ka si Topa. Na pang bangmah i um ciangin thupha i ngah ding hi. Thupha bel Khazih Topa in hong piak ding ciangsa hi. Mawhpelhna nong vang lianpi, lungdamsak ni, a min phatna, siangthona pha, vantung om hi. Kei tausi hi Jesu ka si Topa. Halleluiah. Cidamna hong pia i biak Topa'n minthannate tang ta hen. Tuni hun zang ding pen ci zel ni in ah, kei hi lo, Pa Kim hi in ah, vai nei thei, vai nei ka hih manin ah zong om vat thei, zong om lo thei ka hih manin hong sang in, hong ci. Tua leh tawm sung kihoho in ah zong kisel pian, nial suak ve ning. Ahi hang a, nung lam a ka cih dan a, nial lo leng a dang leng suak khai na hi leh, Pa Piang in kei a ut lo hong ci leuleu ding. Tua ciang tua la ut lian lo ka ci a, okay, tua hi leh nang tua vai nei na hih takpi leh hong sang ning in, March kha ciang kei ah ni om hi, tua mun ah nang nong san kul hi, ci hi. Tua pen ko gel kithukimna hi in ah, tuni no mai-ah hong pulak hing. Ka lungdam hiuhiau in hiang ka lungnuam lo hi. Bang hang hiam cih leh, a zenzen in amah lem hi hen la, om ahih teh amah hong ding hi leh, amah kiginte za kha ding hi hang. Tuni in ah ama kiginte tuni za kha lo ahih manin ah, themkhat ka lung hong nuam lo hi. Ahi zong March kha ciangin ah a khauh pai zaw in ah, a za dingin ah Topa in ah cidamna mimal kim pia ciat ta hen. Tuni in ah i Lai Siangtho chairman pan hong simpih ciangin ah, a bang hi mawk ahi a, sikhate dong lo ding e, koici dan e, cih khat na ngaihsun kha uh tam? Om hi. Isaiah a lian 8 a neu 19 sim kik ni. Sim lailai ni. Isaiah a lian, tua ma Isaiah i sim ma in ah, Late a lian 105 a neu 28 sim masa vet ni. Late 105 a neu 28 ah, they joined themselves also to the Baal of Peor. They ate sacrifices made to the dead. Sikhate, misite tungah biakpiakna ante nekpih uh hi ci zen ei. Tua pen Israel-te maw? Tua Moabite khawng, Ammonte khawng tawh a kituak to uh ciang uh a, Midiante in ah na lau kei pian in ah, tua ciangah a cianpia in ah, hihte Israel-te tam lua a paina khempeuh zo kawikawi te koi ci cih ding ci. Sam un, do kei un, na biakpiakna uh ompih un ci in ah. Tua lai in ah ni khat bekbekin pasal tingteng 23000, 24000 bang si hi ci. Eleazar a kici Aaron i tapa in ah Judah-te makai khat bang pen a tei tawh dawt in ah, a numei tawh, a pasal tawh, a nih-a lei sungah dawt a ciangah a nih-a kiphut cinah, a tei pen lei sungah kiphut suak. Tua hunin a piahtana uh pen bang hiam cih leh, tua Pasian a nei nawn lo mite, Abraham meltheihte inah Pasian na bia lo inah, Baal bia in, Baal a biak uh sungah amau pen misite kiangah biakna lui uh inah, tua misite lui sungah biakna a lui uh ciangah mawhna namcin zong bawl banah, biakna salim pente pen Israel-te nong nekpih ngeingai hi cinah Late sung ki-at kik hi. Late a lian 105 a neu 28, 106 a neu 28 hi. They join themselves. Baal biakna ah amaute zong lut inah, kihel uh inah, a sap uh bel hi mah, a sap ahi ve. Kihel, amau zong sangin lut nuamsa lua. Judah makai, Judah lutangpi khat, tangvalpipa prince ahi ve amah pen. Kumpi nam dingte hi inah, tua pa bangin sang pai inah, numei khat tawh kilem thei inah, amau lumkhawm. Tua hi ciang a nunung penpen a dawt lup hi in, tua pen siampipa tapa, Aaron tapa inah a tei tawh delh in dawt inah lei sungah kiphutsuk. A lu, a nih-a a pumpi uh deihtaka tei tawh dawt inah a lei sungah kiphut. Tua hunah a nek uh pen sikhate tunga a kilui ante nekpih uh inah, amau biakna ngeina khempeuh seppih uh. Tua pen amau Egypt pana Canaan a pai laitak uh thupiang hi inah Late sungah kiciamteh hi. Tua le dena i simna Isaiah a lian 8 chairman pang simsakna bang hiam cih leh, a neu 19. Amaute inah khongkhai theite le dawisam theite, a phun siausiau theite le a phun nauhnauh theite thu dongin ci hi. Pasian zon ding hi zaw lo hiam ci ahi ve Isaiah in. Mite inah dawi thoih theite le dawi samkik theite thu dong un ci hi. A phun neuhneuhte le a phun siausiau theite thu dong un ci hi. Isaiah inah Pasian zon ding hi zaw lo hiam? Should they seek the dead on behalf of the living? A nungtate ngaihsutna in, a nungtate mailam khualna in a site dot ding hi takpi mah hiam ci ve Isaiah in. Pasian in a site dot ding mah hi mawk hiam? Tua hi inah Zomite zong pen amah i biakna pen dawi kithoih pian simin maw? Kei bang mel thei keng na a kiza ka zak bang hileh, ka nute bang amau lo kuanin alu lo ah pai laitaka innsun tuah cina sahang gol pipi a gol thei penpente mu. Lau lua lamsak a om, tua ciang amau ciah kik, amau pen naupang no kum 10 pan 15 gualte inah, guk sagih khong a pha, alu lei a nuten pai a pawi nei uh inah alu meh ding a lei la vatsak. Tua pen, tua sahang golpi penpente mu cianga amau lau kik inah a lo lam a tai kik. Tuate naupang khat en simsak in a om lai hiam? Tua sahang golpi penpenten sahang mawkmawk hi lo, innsun tuah kici inn lamah khangluiten thei ding, ken bel thei lo, mu ngei lo, innsun tuah kici ngiat. Tua pen dawi nam khat a kiciamteh maw? A vanglian mahmah kiciamteh. Tua pen a paisuk a et sim kik a le na om nawn lo, lungnuam ta, a khut uh kilen tiltel sa ciahsuk. A den cianga pute gol mahmah khat a mu leuleu. Sing a maivuah tutna ah na tulim lian inah, tua putek inah, saili na tawi inah, khuapite putek khat na sau inah, hopih na man lo, putekpa na hi lo inah, tua putekpa pen a cin hong sau inah, a multe hong sau i cia, dawi e cin tai leuleu na amau. Tua tawh inn tung inah, amau unau a gol zaw deuh bang pen, a kidehna uh pen a khutte uh lau lua cia kideh, a cinte hiam hi ven maw khanglui lai. Cin nin lai lia hiam lai cia liam pah lian. Tua le ka nupa pen Khristian piang khin ahih cianga amau a gen le aman hampha sa lua. Ka lai no hampha sa mu ci, tua sagol penpen khong mu, no dawi mu hampha sa mu ci, ci aman lamdang sa lo. Tua le dawi thoih, dawi pu, a bangci dia, biakna pu, makai pu khat, ka nute pute khat cina a muh cianga a khut khong uh sisan e cia, a kha mang khin ci amau lungdam lua, lungkham lua, si mawk ding e cin, cina man pen dawi na thoih kei thum tawnga na lu cina. Hihte ka tute kha hong ngen kik ing, hia sial, hia bawng, na deih khempeuh cina a kisam bangbang pia inah a kha na la kik ahi ve ua. Hinah muhdan kibang lo. Ka pu in thu um khin ahih cianga a dawi mu pen hampha sa lua. Hampha sa lua. A liam uh pen a kidehna uh hi lel ciang man buai lo. Khat pu dang khat pen in dawi thoi ahih cianga a man pen liam mawk ahih Dawiten i mai hong sawksak cih ding lai kisam kei ven mate. A laisai dawiten sawk khin cin a khut uh cite uh liam ahih cianga tua pen a pu in lau lua. Si ding hi mawk, a sih loh nading ciama sum tawngah na lut lian. Biak thei teng na biak, thoih thei teng na thoih. Tua daninah biakna khempeuh phialah om den inah Baalte biakna zong tua bang om. Misite samkik ngiat uh. Misite pen si cinapi in upna ngiat a pen si lo ci upna kinei ngiat. Tua ciang misite thu kidong ngiat. Tua pen Pasian in phal lo e maw? Dena Israel-te pen ni khata 23,000, 24,000 pasal tingteng si Pasian in vat, Eleazar siampipa in zong a tei tawh a dawt theih bang a dawt kawikawi mai ta Pasian hihte nuai in ci, amah zong deitaka ci. Itamar amau gel bek um, a ute gel lah siampi sepsep khelhna tawh si. Inah tua dana Pasian bia lo a, misite biakna sate a nekpih uh a, dawi biate, Baal biate gamtat ba gamtat uh pen Judah Israel mite 24,000 tang mah vekin si hi. A si nunung dena i gen Judah makaipa khat Eleazar in a dawtlup ciang min mu in a gamtang ngam nawn lo hi bek pan hi. Israel tenah dawi bia na munah khat veivei nuamsa mahmah uh hi. Thuhilhkikna a lian 32 pawl bangah pai ninah Lai Siangtho zong lemzel ni a pot khempeuh un maw? Thuhilhkikna a lian 32 koi lamah om hiam cih ciang Thuhilhkikna pen Piancil pana a ngana, bu ngana, Thuhilhkikna a lian 32 a neu bangzahna om hiam cianginah 32 hi nawn lo maw? 32 en kei kik zaw ni, tua sung zong om inah 18 ai tam. He, Thuhilhkikna lian 18 a sim ni ei. A neu 9 pan. Thuhilhkikna lian 18 a neu 9. One day you come to the land which the Lord your God is giving you. Pasian in hong kamciamsa leitangah note nong pai uh ciangin, na pai uh ciangin, you shall not learn to follow the abomination of those nations. Tua gam mite i mawh nasepte hong sem kei un. Na tanu ahi zong, na tapa uh zong meihal biakna in zang kei un. Anyone who practice witchcraft, khongkhai thei nasep hong sem kei un, soothsayer. Mailam thugenna khawng nei mawkmawk kei un, interpret omens and sorcerer. I am the enchantment and medium and spiritist who call on the dead. Sikha sam theite khawng tong vaihawm kei un ci. Dawi biakna munah a tamzaw misite pen si lo ci upna kinei inah, hih i kha cinah ei ahi lo, i sungah kha teng hi, Mangkam ah pen inner person, i sungah a om kha om hi ci pen leitung bup phialin a um ahi ve. Tun Khristian ten zong um hi ven maw? Tua a up uh pen a kha uh pen koitak a pai a, tun amau a si uh ciang Paradise ah pai ahi ve. Vantung zong hi lo, Paradise. Tua lai-ah pen thu umte a sih ciangah na om inah, Abraham zong om ahih ciangah tua pen Abraham angah a phei-ah a vekah tu zihziah, Abraham pen gol lua inah. Tua leh mi khempeuh tu zihziah. Tua Abraham ang cih upna pen Judah tenah Pasian thu a up uh ciangah upna hi inah, Judah ten Pasian thu a up loh ciang uh a upna khat pen Abraham ang hi loin a gal khatah a gal khatah gunpi le kawhawmpi khat in a halna mun a gal khatah pen sihna khua, Hebrew kammal a Sheol kici. Greek tenah Gehenna zong ci. Tua pen Hinnom Valley cinah Jerusalem khuakim ahinah tua mun pen a lei mahmah zong a leitang om inah tua pen tua i sinsin Ahaz kumpipa, Israel kumpi khempeuh, Judahte kumpi khempeuh lak pana a tate a hal masa penpen. Pasian inah na luah ding gam na tun uh ciangin hih dante gamta kei un, sikhate sam kei unla, misite khate samin kineih kei un ci ahi ve. Ahi hang tun tua misite biakna sungah Ahaz in a tapa luipah lian, meihalna luipah, a tupa Manasseh in zong lui leuleu. Judah kumpi lakah kumpi amaute gel a pu tua kiciamteh. Ahaz in a tapa lui, Hezekiah i ute lui thatlum, meihalna kuangsak, haltum, tua pen dawi biakna nei, Baal biakna nei, mualsangte ah Baal pasian innte lam Ahaz kumpipan tua i lesson sinsin penah a tupa Manasseh zong tua bangah a tapa that in meihalna zang, a nak pheh in Assyria tenah man gala man inah a nak pheh inah tunpih ciahsak kik ahi ve khatvei. Hehpih mahmah lai. Ahaz i tapa Hezekiah pen themkhat hoih zaw deuh. Judah kumpi vel lak hoih ahih cianga Pasian sam den, khat veivei Pasian min a thansak ding thangsak lo ahi zong Pasian tung kinga zaw inah Hezekiah te inah Israel, Assyria ten a do a sim mang cianga kamsang Isaiah pai inah lau kei inla linglawng kei in ci-a a pu khia gen bang, Ahaz kianga gen dan lian mah, a pa khia gen dan lian mah gensak. Tua leh Hezekiah in zong lau pipi in a lau lo banga om pah kamsangpa in ci ahih cianga zan khat thu a teng khat le 80,000 Assyria kumpite galkap mang khempeuh a veka sin a kumpipa ciah kikin kithuam, kithatlum lailai a gam a tun ciang. Hihte i etteh tangthu hinah a taktak hi. Pasian mite inah Ahaz bang hileh Ahaz, A Z, A H A Z hi ven maw? Z, Ahab hi lo. B tawh khawl le Ahab hi na tua pen Israel te kumpi gilo pa. Tua i gen pen Judah te kumpi Ahaz. Tua Ahaz pen a min zo hoih mahmah hi ve. Pasian in hong len, Zopau tawh phuak leh nunga lesson dana e. Pasian in hong len tua le tun Zo, mite in phuak, min i phuak cianga min hoih thei lua cia. Sian Len ci khong min om hi ven maw? Ahaz min Zo min pen Sian Len. David kumpipa min pen a min taktak Zo min a phuak ding leng itna tawh kisai inah a lian ahih cianga It Lian ahi ve. Tuang It Lian bel hi lo maw, It Lian. David kumpipa min. Solomon min pen a taktaka Shalom ahi ve. Solomon. Solomon ahih ciang amah pen Daithang ahi ve amah. Daithang. Zo min a phuak ding ka cihna mawk maw? A man lua ka genna hi lo maw? Ka cihnopna Zote, sorry, Israel te min khempeuh a khiatna hoih vive a pai ahi ve. David pen It Lian hinah Pasian min lian bel direct a pua lo. Solomon pen Shalom hinah Pasian min lian zong direct a pua lo. Ahaz pen in Pasian min pua ahi ve. Ahaziah in Pasian min pua ahi ve. Uzziah in Pasian min pua ahi ve. Hezekiah in Pasian min pua ahi ve. Joas in Pasian min pua ahi ve. A vekvua Pasian min pua khem, min bangci dia, i Pasian in hong hatsak hi. Hezekiah bang ka Pasian in hong hatsak hi cihna ahi ve. Uzziah bang ka Pasian in hong tan hi. Isaiah bang, "The Lord is my salvation." Ka Pasian pen, ka Topa pen hong tanpa hi. Min hoih thei mahmah. Isaiah min zong Pasian tam mah. Judah kumpite min Pasian tam ngeingai pongmawkin, ahi hang a tate uh pen dawi biakna lui vetse hi. Manasseh a tapa dawi biakna lui hi. Pasian in tua pen phal vet lo. I hun pel pai semsem ahih ciang a sau lo ding ut zel hangin ah, ahi hang a sau loh theihna ding zong thu na ngen unla cih ding lai sam kei ven mate. Inah a dang khat sim lai le hangin ah, Leviticus lamah, Siampi Laibu, Siampi Laibu a neu 19, Lai Siangtho puate a sim nuam peuhpeuh. Siampi Laibu a lian 19, a neu 31. Siampi Laibu tung khin maw, Siampi Laibu Siampi Laibu, Piancilna, Paikhiatna, Gamlak Vakna, Siampi Laibu a bu lina, Siampi Laibu a lian 19, Piancilna, Paikhiatna, Gamlak Vakna, Siampi Laibu. Siampi Laibu a lian 19, a neu 31. Give no regard to the medium and familiar spirit. Do not seek after them to be defiled by them. I am the Lord your God. Siampi Laibu sungah Israel mite Egypt panin ah a paikhiat lai-un ah Moses tungah Pasian kammal pai-in ah, keite note i Topa Pasian ka hih manin ah, khongkhai theite le dawisam theite tawh na kipawl kei un. Bang hang hiam cih leh tuate in note hong ninsak ding hi. Keite bangci kha, kei in note Pasian ka hi hi ci Pasian in Moses kiangah hilhsak tektek. Tua pen Siampi Laibu sungah a lian 19, neu 31 a kiciamteh. A zom lianah Siampi Laibu a lian 20, Siampi Laibu a lian 20, a neu 6. Mi khatpeuh in ah tua khongkhai theite le kha samkik theite tawh mawh nuamin prostitute himself with them, mawh khawmin a om leh keimah in ka maitang amaute kiang panin ka sel ding a, amaute a mi panin ka phiat ding hi ci. Dawisam theite tawh kipawl lo ding. Thungen siam, i pipute sisate khawngah a sam ding ding a kipante kipawl lo ding. Tangthu khat gen le hangin ah, nidang lai-a, tuma kum 3000 lian lai-a Israel tenah a neih masak penpen uh kumpi khat om in, tua a min pen Saul hi-in ah, a pa pen Kis hi. Amau pen Benjamin suante hi-in ah, Judah suante bel hi lo hi. Pasian in a teel hi a, amah pen a tun zong sangin ah, a liangko zong sangin ah, mite lakah a pai ciangin ah a lu kidawk phadeuh in ah, a liang kidawk zozah in ah, mihoih, melhoih khia mahmah Saul kumpipa hi. Tapa zong nei in ah, tapate zong hoih thei mahmah in, Jonathan te khawng pen melhoih in minthang hi. Tua Saul kumpipa pen kumpi hong sem toto in ah, a hun ciangin hong kiphasak hi. Bangci kiphasak hiam cih leh, amah siampi hi lopi in siampi nasep hong lui mawk hi. Samuel pen siampi a sem hi napi in, Samuel in na ngak in, bangmah na thu kei na cih pen ngak zo lo, galte lau lua in ah siampi nasep hong lui hi. Pasian in ah Saul kumpipa nial hi. Samuel cih pen lau mahmah, a hiang mang vet lo hi. Saul kumpipa in ah Samuel pen Pasian mi a ci lau hi. David hong khan ciangin ah a hehsuak mahmah in ah David pen zui kawikawi hi. David zui kawikawi manin ah a nunung ciangin ah David pen gam sungah kibu kibu in ah, Israel gam sung teng a kibuk nading om nawn loh ciangin ah, hih pen piang nawn ken ci-in a lawmte 600 tawh, a innkuan teng tawh a galte kiang va va beel hi. Hong pang beelsak in, ka gam sungah ka tai nading zong a bei hi pian ta in, hong beel mai ning a ci ta in a va beel hi. Akis te tawh kipawl hi. Philistine mi Akis tawh. David pen gampu a om in ah, a mite 400 le a innkuanpihte tawh a galte kiangah beel. Saul pen kamsangte a banban a that, sorry, siampite a banban a that. Bang hang hiam cih leh, David a tai sim laitakin namsau khat pen siampite tungah kikem pen, David in a ngian tawh khapilna maw, bang ngian maw thei khang. Kumpipa in vai poimawh hong sawl mawk in ah, tun kei hi takah hong taivat mawk kei manin bangmah kiging lo, zat theih ding tem khat peuh om hiam a cih leh, bangmah dang om lo hi. Goliath na thah lai-a namsaupi pen bek om hi a cih ciang tua pia pah, hong pia mai in kisam ing ci pia pah. Nek theih ding khat peuh om hiam a cih leh, bangmah dang om lo hi. Ompih an lum, lum 12 a kilaih khin lian, a thak kiguang khin, a kilaih khin lian, siampite le mawh nei lote bek a nek hi. Om, na lawmte in mawhna bawl uh hiam ci. Ka lai kong tai zo ni thum sawt ta hi. Mawhna bawl man kei uh. A gil uh kial lua, gam sungah an kipia lian lo hi ci-a ne pah. Tua pen Saul kumpipa heh lua in ah, siampi khempeuh a ban a thah theih khempeuh that in, Abiathar siampi khat pen taisim in ah, tua in ah Urim a cihte keng hi. Tu-in ah Samuel pen a kum tam mahmah in teek in a vunte om in ah a gukte hi khiukhiau ta in ah amah pen teek in ah a hu nunung pen sanga tua ciang Samuel si hi. Samuel a sih ciangin ah Saul in thu a man het loh hangin ah lungleng mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal a zakna pen Samuel le Urim a kici siampite i puan awm a Urim lim lahna pen hi. Tua lim pen mang khin ta, bang hiam cih leh aman siampi dang teng that in ah siampi a cian lai sunsun pen in taipih hi. Mang cih ding a lam mang hoih man ngei lo, amah pen dawi lut ngei mi khat in Saul kumpipa pen Pasian kiang pan khan in ci tektek Lai Siangtho munah sim nawn pak kei ni. Pasian kiang pan khan in, Pasian in nawngkaisak cihna hi ve. Pasian in a lungsim a tawh hun ciangah pen David a pai kul in, tamngaite tum kul in, pengkulte a ging thei tuamtuam a tum ciangah tua khan in khawl hi ci hi. Tua ciang tua zong khan in taktak hi lo in lam khat pan kei upmawh dan hi leh Pasian in amah nawngkaisak, tua ciang David lut tum. Thal tawh te, a teipi tawh te, puk cia dawh al te, David pen a kun tawh kituak hiam, a kei leh kun lian maw, a zual a tat phei in ah amah bangmah ci lo. Tua pa David pen a banban a tai suaksuak hi mai. Tu-in ah gam sung mite tawh kitawng den ahih ciangin Saul kumpipa pen a piahtana pen gam sung mi tawh a buai ciangin gam pua pen tawh kisai kidalna kiging man lo. Aman David zui thapai, a galkap 3000 tawh zui zel, 5000 tawh zui zel, a tuamtuam a zui kawikawi ahih ciangin gam pua pan Philistine ten, Moab ten, Ammon ten, Syria ten, Aram kici, Syria ten, Sidon mite in do ding leh amah kiging lo, bangci, David zui a thapai. David pen piang mahmah kei, hih bangin om om leng deih lo pen, Pasian sathau ni hong ci ta zong si mawk leng ci a lungkham ahih ciang amah a galte bel a i gam pua pai ta. Samuel si. Tua laitak lian Philistine ten en sim den ahih ciangin, hih hun hoih ei, kamsangpa si ci ei, David pen ei kawmah om ci, Akhis te lakah om ci ei, lem ei, lem ei, lem ei, Saul kumpipa nuai ni ei, a mi khempeuh kaikhawm. Dim pah zihziah, na mitkha vua bawl leuteh, David le Goliath kido lai dan mah. Dim pah zihziah. A zak uh ciangin Saul kumpipa in a mite sawl, amah zong paisim, a et a le galte tam lua, a cih nading thei lo. Nidangin Pasian kiang pan aw pai, thu khat pai, la khat pai. Samuel si khin, bang cih ding. Aman zong siampi a sep sim ngei, biakna lui sim ngei dan a lui nuam. Siampipa puante om lo, Urim om nawn lo, Urim, Thummim tuate om ciangin Pasian in limlak ahi ve. Hi in, hi kei in cih pen limlak ahi ve. Tua ding lah a bawltawm om ding hi ci a Lai Siangtho siamte in ummawh. A bawltawm khat zang ding hi ci ummawh. Bang ci a taktak pen siampipa in galtai in David kiang tai khin tua siampipa. Tua ci a om ding hi ci om lo. Tua tawh la dawnna om lo. Tua ci a man ci ta. Ka mang in lah Pasian hong kihilh kei. Urim Thummimte tawh lah Pasian lam hong lak kei. Kamsangte tungtawn lak kei ci a lungleng lo ta, buai ta, tun bang cih ding. A ngaihsut dang om lo. A dawi lut lai-a, Saul kumpipa a dawi lut lai-a, hih kim pawl hi na ki-um, bang hun lian kithei lo. Israel gam sung peuhmah ah khongkhai theite le dawi thoih theite peuhmah khawlsak ni ci-in a vek a suzan mang in ah, a vek a that mang khin. Tua ciang a om lai sunsun ten pen khuaneu mahmah, mual kawm lak khawng, a kawm lakah teng khiukheu dingin ah dawi thoih thei ding. A om hiam? A mite kiang dong ta. A mite in ah a kan vua leh om mah, hua, Obdor a cih na khua om mah, om mah, nupi khat ci. Amah zong kumpi hi leh ken ngam lo ding ci a lau lua. A mite nih bek teel. Puansia pen silh. Puansia pen tawh va pai lianin om litliat a pai in ah zan a pai lian. A lut tum khiankhian. Nupi nu kiang dong. Hehpihna tawh kong gen mi pen hong sapsak in. Nupi nu pen, nang Saul kumpipa in a gen thei lo maw? Hih dante kisem thei lo, gam sungah hih lam thei nawn lo maw ci. Tua leh Saul kumpipa in ah, hi lo. Ken nang na hih theih lam thei. Khat zong kumpipa thu tung lo ding hi. Dan thuak lo ding hi teh. Hong hihsak peuh in ka kong gen penpen. A thum kei teh. Nupi nu zong sumtawng a lut. Hu, A cih lian leh Saul kumpipa in a sapsak pen Samuel ahih cianga paito khat mu. Oi, hualai Pasian ci lian. Samuel pen aman pen lau lua. Samuel dan hong paito pah lian. Pute khat, puanpi tual khat, hong paito khiamkhiam. Lau lua ahih cianga Saul kumpipa, hualai Pasian pai lo maw? Saul in, kua hia, koi dan hia mel? Putek hi, a samkang, a puantualpi hong paito hi. Lau kei uh, lau kei uh. Hong dotsak o le, tua pen hong dotsak o. Tua leh nupi nu in ah Samuel a pai lian a muh teh, kumpipa pen a kineih a, mizawng khat kineih a, melsel a i lam thei lian sel, lau lua. Hong khem teh, lau ken, lau ken cin. Tua teh Samuel a pai tu ciang, hopih in ah, Lai Siangtho in Samuel ci maw? A hiang tua pen Lai Siangtho in a gen teh, Lai Siangtho pen a thupiang banga ki-at hi in ah, Ellen G. White in a genna, Samuel a cih pen a thupiang banga ki-at cihna hi ci. Tua lian leh Samuel in bang hang hong nawngkaisak na hiam cisak se ve. Hih tu teng thu, tua teng thu piang hi, kei lau lua, ka thudot ding om lo, mang man leng la ka mang in hong hilh lo, hong tua ci lo, kamsangte la om nawn lo. Tu nang gal do din si ding hi teh ci. Na ta zong si ding hi ci. A thu tomin gen leng tua ni lian in ah Saul pen lau lua in ah tuksuk lian a, tua dawi sam thei nupi in ah tua ni in ah thum ngeungau in ah an hong vak ding hing, hehpih takin an hong vaksak in ci. Ken zong na thu hong mang hing, nang zong nong man kul hi ci in ah an kivaksak in tua ni in an vak in, tua khit teh a zing ciang gal sim in. Ellen G. White in a genna, tuan pupate le kamsangte, Patriarch and Prophet, tua sungah laimai 667 kim pan ah a ki-at buppi, a bupin sim le hang in ah, tua ni-in Pasian mai zong lai le ngah lai hi ci. Saul kumpipa. A hiang tua ni-in lau lua in dawi thugen pen um lua ahih manin tua a upna in sisak hi ci zaw hi ve. A zingte galdo in ah, aman lausa taka do pah ahih cianga, a mite a galdo thei lo, a cih nading thei lo, tua ciang amah kikhap ah thaltangin kha, nasa lua, tang thei nawn lo, tua ciang lawmte tai ta, a lawmte tai ciang amau zong tai kul delh, nasa lua, a banban kikapin a tapa thum, tua ni-in Jonathan le a sanggamte tapa nih sikhawm a thum a si pah. Amah zong gim lua, lungkham lua cianga, tua hun lai pen thau tawi, thau bel om nai lo ve maw, nam tawi, thal tawi, tei tawi, kumpite galvan tawi ngiat mi om ahi ve. Tua Saul kumpipa galvan tawipa kiangah, lawm, piang nawn kei, si nuam ing, lem lo hi, hong dawt in ci, nampi tawh hong dawt in ci. Tua le tua pan dawt nuam lo, kizo lo. Tua le, koi sin, ci-in a tem lai in ah, amah tua tua, ngil a kipusuk, ngil ci-in tua tua amah si. Tua muh cianga, armor hih Saul kumpipa i namtawipa in zong, ka micinpa le ka namtawi si mawk ahih leh ci-in, amau pen citak mahmah e tua hun laite maw. Amah zong, amah le amah kidawt lum in amah sisuk pah. Tua pen David kiangah report khat om hi ven maw. Tua mipa in ah a sih ma deuh a mu in ah hong huh in a cihte tua dan that beh ahi ve. A sih siang ma deuh a. Tua pa pen David in ah kumpi a sep ciang that mawk ahi ve, a sep ma deuh a maw. Pasian sathau nilhpa, sawkpa, khoihpa ci-in that ahi ve. Ellen G. White in a genna ahih leh, hun nunung ciang tua dawi upna pen hong lang ding hi ci. Tun lang khin ahi ve, i phawk loh hang. Kha si lo cih upna pen tua dawi upna hi. Misi ci napi-in si lo ci teitei, tua pen upna pen dawi upna hi. Misi ci napi-in ah tua amah a sunga inner person pen paikhia in ah Pawlkhatte paradise tungsak in ah, pawlkhatte gimna neu tungsak in ah, pawlkhatte sihna khua tungsak. Judahte upna bangah tua Gehenna a kici sihna khua pen a tam penpen kha 11 ciang om hi ci, tua taka misite maw. Kha 11 ciang. Tua hangah Ahaz bangin pen a tate pen amah Hezekiah pen siampipa tanu tawh a neih tai cianga ta taktaka sim e man. Tua ma zineute tawh neihte pen ta taktaka sim lo cia that mawk. A thah cianga amah pen tua taka sikhua Sheol kici, ahih kei leh Gehenna kici. Tua sikhua Hinnom kim sungah a omte amaute pen a hun tun ciang amau pen gupna ngah thei ding cih khawng e ngaihsutna nei uh e maw. Tua kawmkal le amah upna pen buai mang e Ahaz pen. Tua cia Baal pasian bia ve le tampi tak, tampi tak. Pileser kiangah huhna nget cia Pileser pasian zong biakpih pah lel. A lemtang bangbang. Solomon, Solomon nangen in zong a zite pasian bawlpih kawikawi ve. A tawpna nunung lam cia zite pasian biakpih zen ahi ve Solomon in zong. A yang a lungsim khatah ka zite lam puk mawk ve nge ci-in hong phawk theih ciang a zite pasian bia nawn lo. A biak nawn loh hang a zite pasian thum pen Joash kumpipa Josiah hi zaw e. Josiah, Hezekiah i tapa Manasseh, Manasseh i ta hiam aw, a tu hiam aw, Josiah, tua pa in ah, tua Solomon i milim biakna, a zite ding milim biakna a bawl pen susia zo pan kum khang 10 val pikpek dawi biakna pen Judahte kumpi sungah kihel hi. Ahaz le Manasseh in a tate meihal biakna pia hi. Pasian in phal lo hi. Kham hi. Siampi Laibu a lian 20, a neu 27na sungah, a man or a woman who is a medium and who has familiar spirit shall surely be put to death. They shall stone them with stone, and the blood shall be upon them. Tua dan khongkhai theite, dawi thoih theite, suang tawh denlum un, mite pialsak hi. Amau sihna pen amau tung hi hen, Pasian in siangtakin ci hi. A kipat cilin Pasian vanpi le leipi piangsak a, a piansak zawh a sawt loin hi ne kei in ci hi. Dawimangpa in hi ne kei in a cih pen ne in, na si kei ding hi ci se hi. Tua si lo upna pen theology lakah a lian pen upna khat hi a, tu dongin Khristiante in ah i sih hangin kisi lo hi ci hi. Roman Catholic te in ah mi khempeuh si a, ahi zongin mi khempeuh gimna neu tung hi ci hi. Mi khat bek zong direct in hell tung lo a, Teresa nangen zong gimna neu tung ahih manin mi khempeuh thu ngetsakin hi lehang amaute pen a mawhna uh kisawp a, tua sawpsiangna gimna neu ah a hun tun ciang amaute van kah ding. Tua ahih manin Pope Francis in ah all soul go to heaven ci ahi ve. Kha khempeuh vantung pai hi, gupna ngah kim hi cihna hi. Bang hang? Amau siampi hi ven. Bang hang? Amau tua mawhnate thumsak hi ven. Tua doctrine pen koi pan hong pai? Eden huan pan hong pai hi. Na si kei ding hi ci hi. Baal biakna ah, dena i simsa, Paikhiatna lian 25 sungah, 24 sungah, ni khat thu in 24,000, 23,000 a sih mawk uh pen misisate bia uh hi. Misisate biakna amau zong lut uh hi. Misisate biakna ante amau ne uh hi. Late a lian 106 a neu 28. Amaute zong tuate lakah lut uh in ah misisate biakna amaute bia uh in an lui uh hi. I pite a sihte, i pute a sihte, amaute in pawlkhatte in kawlkai duh om e maw? Pawlkhatte ga duh om e maw? Pawlkhatte va duh tuamtuam om e maw? Pawlkhatte bawngkhe duh khong om e maw? Aw pen a nute ngai lua, pite ngai lua uh cianga, a pi a sih khit, a pu a sih khit, kawlkai ne ngam nawn lo, bawngkhe ne ngam nawn lo. Bang hang? A pi kha in ah khasia lo ding dah e, aman la ne kha lo cia duh lo ding dah e cianga nekpih ngam lo e maw? Khual lua, a pite uh ngai lua. Tua ciang a han a va pai in ah kawlkai minsa khawng puak in ah tua pen Zomite in zang lai ve, tu dong ciang mah Khristian sung nangin a zang lai ve. Bang hang? Itna hi, man hi, hoih lua hi, ahi zongin i pite i pute kha khasiat ding dah a, an lim nono puak pen misite biakna hi. Misite biakna hi. Misite biak ding hi lo hi ci hi. Thuhilhsia a lian 9, Thuhilhsia a lian 9, neu 4 le 5 sim le hangin ah, a siten khat zong thei lo hi ci ei ve. Solomon in a gen. Solomon in a gen pen a siten khat zong thei lo hi ci. Bang hanga gen kul? Saul kumpipa ngiat in Samuel kha sam hi ven. Tua hi ciah Solomon in a gen pen Samuel kha cih bang om lo hi. Dawi kha hi. Ellen G. White in a Patriarch and Prophet sungah laimai 660 kim pawlah en le hangin ah, Topa Jesu a gilkial pen laitakin ah Lucifer pen mihing tapa dan khatin kineih hi ci. A vanglian zaw in kineih hi ci. A vanglian zaw va pai kheukheu in ah, nang pen Pasian tapa hi mawk na hih leh na gilkial a na om kilawmsa na hi hiam? Hih suang pen thupha pia inla an in piangsak in. A zetna thumte pia hi. Kilamen khinkhian a a pai hi. Bang hanga kilamen hiam cih leh, tua mihing tapa pen Pasian zaza hi napi-in mihing zaza ahih manin khem theih ding ang pai hi. Kilamen mahmah pai hi. Nam thum tawh khem hi. Tua dan tak mah in ah hih America zong pawlkhatte galkap lut in ah si hi ci-a kithuza in ah, a nu a pate lungleng lua, Georgia hiam aw khat hi, 95 pawl lai. A nu a pate lungleng lua ci-a tua hih US a pen spiritualism kici, Mangkam a. Spiritism le spiritualism kibang lo, naupangte na theih nop kha kul hi, a hiang tua bel i gen mawkmawk hi. Tua spiritualism a cih pen America 1800 Ellen G. White te hun lai khawng bang lang mahmah. Seven Day khawng sanga mi tamzaw pek. AG khawng sang tamzaw bang hiam cih leh tua lai AG zong om nai lo ci a maw. Lang mahmah. Tua pen sikha dong, a nu, galkap sungah si pen dong nuam lua cianga, a lungleng lua ciang ho nuam lua in ah, tua spiritualist sikhate tawh kiho theite khia va pai in a samsak in ah, sapsak lian le gen zong kul lo, a si pen amau thei lai. A lim a mel ding dan khong bawl thei pah lian. A sap a le pai takpi. Hi mah ei ci kiho kei lungdam peuhmah. A sawt lo a tua misipa ciah kik. A tua le a bang hi ding tua pen. A si lopi ei ve. Tua le kihopih pen kua? Satan le a pawlte hi lel tak ei ve. Ellen G. White in tua ci lel ngel ei ve. Bang hiam cih leh Pasian in a bawl Lai Siangtho sungah Thuhilhsia a lian 22 neu 7. Mite si in ah a si cianga a hu i san Pasian hong piak hu pen paikhia mawk ahih cianga tua pen spirit zong kici thei. Ai tua spirit i cihna sungah mite ngaihsutna tua paikhia pen mituam dang khat, inner person, midang khat a ngaihsun uh mite in tua spiritual ten a upmawh uh. Ai a Lai Siangtho genna hi leh Pasian hu hihna, Pasian hu nuntakna ahih manin ah tua pen midang hi lo in ah Pasian hu ahih manin tua pen a ciah kik teh Pasian hu mah in ciah kik ahih manin a paikhia dang om lo a. Tua hi in ah Thuhilhsia a lian 12 a neu 7 ah, the spirit return to God, Pasian kiang ciah in ah, dust return to earth, leivui pen lei ah suak kik hi ci. Tua leh a dang om nawn lo hi ve. A hiang mite in a dang tuamtuam um maw e. Tun tulai pawlpite in ah tua pen Pasian kiang a kha ciah in, a hiang kha dang khat om lai ci lailai, soul ci leuleu. Tua soul pen Abraham ang a pai hi ci ei ve ua. A dang pawlkhatte lah sihna khua paisak e. Utna na paisak e. A hiang tuate khempeuh Lai Siangtho sung om lo hi. Tena i simna sungah Isaiah a lian 8 a neu 19. A nungta laite khualna in misite thu dong ding i hi hiam? Hi peuhmah lo hi. Tua sidongte le tua dan siho theihna neite pen Pasian in a mite tawh khen ding hi ci ngiat hi. Gupna ngah lo ding hi ci ngiat hi. Si dong lo ding hi. I mai-ah tuate lang ding hi. Pawl dang khempeuh in phamawh sa lo ding, bang hang hiam cih leh Paradise tung mawk a ciah dot vat theih lel e, dong vat ding, sam vat ding a ciah kiho ding e mau. Seven Day te ahih leh dot vat ding om lo, amah si, amah ihmu, Lai Siangtho bangmah thei lo ciah dot vat ding om lo, dawi bek kidong thei. Site in a kha nei lo, site in a kha nei lo, Kha a cih pen a ta a dang khat ahih leh nungta cihna hi in ah, a site in kha nei lo. Kha a neih leh si lo. Hai le, tuni in ah, tua ahih manin ah sanggamte, Lai Siangtho in ah kiciamteh tektek in, sikhate na hopih kei un ci. Dawikhate zong na hopih kei un ci. A ho theite zong kipawl kei un ci. Tua ahih manin a nungta laite khualna in Saul kumpipa bangin na lungkham luat manin, na nu na ngaih luat manin, na pi na ngaih luat manin, dawi thoihte kiang na pai kei in. I biak Topa in mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Thu ngen ni. Vantung a om kote biak Topa Pasian, tuni sun hunte nong zawhpih a ka lung uh dam hi. Na mainuai a ka gente uh Topa aw, dawi thoihte le khongkhai theite tawh na kithuah kei un la, na kipawl kei un ci-in ah Lai Siangtho sungah mun tampi tak a ki-at hi. Tuate khempeuh sang thei-in, lungkham ta le ung, buai ta le ung, Ahaz kumpipa in buai phial ta le ung, Isaiah bangin ah lametna a om loh laitakin, na mai in kote hong tan loh laitakin, nangmah tungah kingai nang a lamen teitei na tate hong hisak zaw in. Tu-in zong AY ka neih laite uh nangman hong ompih in. Den ciangin zong Topa aw, ka vai neih laite uh Topa, an nek nading ahi zong, nitak ciang lasin nadingte zong hong ompih in. Sabbath ni siangtho sungah na buak na thuphate kote zong kilawmsak in. Na hoihna le na dikna le na itna tawh kote nong tuam in ci-in lungdam ko-in Topa Jesu min tawh hih thute ngen ko ding, biak Pa Pasian. Amen. AY te a sam ni.